Hepinize merhaba arkadaşlar, bir dakika durun. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sene arkadaşlar Brawl Stars'ın 3. bölümü. Biz bu dağda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Neyse, bu kanalı daha çok da takip ederseniz izleyiniz yeni videoları. Siz arkadaşlar gideceğiz. Dükkanda bende bir tane ücretsiz bir şey vardı, onu aldım. Şimdi bir tane 10 altın 10 elmas diyorum. 10 altın, bir de arkadaş bir tane de arkadaşlar son kaplayıcı vardı, onu aldım. Dükkana pis Poco gelmiş. Ben pis Poco'nun kostümü güzel bir kostümdü. Poco. Yani Poco'ya güzel bir kostüm getirmişler. Bu kostümü biz bir deneyelim. Böyle yıldız atıyor. Kostüm ismi biraz işte kötü ama ismi biraz değişik ama güzel. Bir tefliki var. Tefliki var. Nasıl var? O elmas falan. Tek sonra o elmasımız var. Bir de arkadaşlar bedava, nasıl söyleyeyim, bedava elmas falan almaya çalışıyorum. Eğer alabilirsem size de göstereceğim. Ben Barley olmuşum. Bugün arkadaşlar çok az video çekiyorum. Bir yarın ya da öbür güne kadar biraz az video çekeceğim. Çünkü arkadaşlar birkaç tane şey var. Aslında bugün arkadaşlar Barley ile sizinle tek 3 maç geleceğim. Bu bir anlatım videosu işte falan olmuyor. Şöyle atayım buraya. Öldüm. Yok, kupa kaybetmedim. Doğru, kulüp yedim. Ben bu kulübe girdim. Kulüp oluşturabiliyor muyum bunu? Birkaç gün sonra bakarız. Birkaç gün sonra arkadaşlar kulüp oluşturacağım. Arkadaşlar. Koltuğu. Şöyle ve şöyle. Tamam. Son bir tane maça zaten kapatacağım. Çünkü arkadaşlar şarjı az. Minecraft alemi. Çok güzel arkadaşlar. Alpimo bizi yere yatırdı. Alpimo da iyi oynadı, yani bir şey buna diyemem. Çok az kaldı. 300 az kaldı. Benim biraz daha lazım. Brawl Stars'ta arkadaşlar en çok sinir olduğum şey tam her Max'u Brawl Pass'tan alacakken işte jeton bitiyor. Sonra eğer görevlerine yoksa görev yapmam lazım. Başlar Barley ile tekli hesaplaşma girerseniz Barley ile tekli hesaplaşma neyse, yenilerim.
be. 5 dakikalık video olur mu? Yani boksun abi şunu açacağım öyle video çekeceğim. Barley ile ben şimdi oynamayacağım. Biraz daha Enderlik en çok kupa Colt'taymış. O zaman koltuk asın. Colt'ta bayağı bir şey falan yapmışım. Colt'la video falan çek. Colt'ta bayağı bir oynamışım. Ha bu arada arkadaşlar siz yokken tek bir maç yaptım. Bir tane maç. Bir maçla çok bir şey de değişiyor yani. Zaten maçların tek bir falan maç var. Şurada bir erkeği var ama onu sonra arkadaşlar kursu varsa bir yerde ilk önce karakter al. Ultiye basıyordum. Ultiye basacaktım be. Jeton. Bitmedi. Oh. Hiç bitmedi tamam. Yok 76 tam çok iyi. Bu arada altına geliyor. Keşke elmas yağmuru olsaydı. Elmas yağmuru ama gelmez. 50 altın. Bugün altınlara boğdum. Kendim. Videonun başlığı bayağı bir altın kazandık. Videonun başlığı bayağı bir altın kazandık ve telefon düşüyor. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Az. İşte 7 dakikalık videoya. Bu arada bu kanala like atmayı unutmayın. Hala like atmıyorsunuz sizi görüyorum. Like değil. Abone ve like atmıyorsunuz bana. Ama arkadaşlar sizin için burada video çekiyoruz. Yani size bazı şeyleri öneriyoruz. 500 işte şunları falan. Bu arada bunu yani açmanızı tercih edin. Bunların hepsi fullleyin. Burayı mesela hepsini fullleyin mesela şunu. Bu ne? 10 deneyim seviyesine ulaştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.